Assalamualaikum, salam sejahtera. Selamat datang ke Sub Unit Pusat Kokurikulum Negeri. Sub Unit Pusat Kokurikulum Negeri terletak di dalam unit pembangunan bakat, termasuk unit kokurikulum dan unit sukan. Dari segi sektor adalah di dalam sektor pembangunan murid, yaitu SPBM. Fungsi Pusat Kokurikulum Negeri adalah sebagai pusat latihan untuk murid, untuk guru, pelajar, institusi pengajian tinggi, kaki tangan awam, dan juga kaki tangan swasta untuk memperkembangkan potensi individu dari segi diri, yaitu jasmani, emosi, rohani, dan intelek. Dari segi pengajaran dan pembelajaran, dia menggunakan alam semula jadi dan persekitaran sebagai mamal hidup. Oke, dari segi activity dia adalah ekstrim, lasak, dan berisiko tinggi. Dan lokasi dia adalah rencam berbagai. Ada yang di jalan raya, di hutan, di laut, di gunung, di gua, termasuk juga di atas pokok. Dari segi kurikulum kita ada dua, yaitu yang pertama PRAS, yang kedua adalah pilihan. Untuk kali ini kita fokus kepada kurikulum pilihan, yaitu yang pertama activity darat, yang kedua activity air, dan yang ketiga activity aras tinggi. Oke, untuk kali ini kita akan memfokus kepada activity aras tinggi. Activity aras tinggi kita ada activity flying fox, abseiling, rappelling, dan wall climbing. Oke, di Sarawak kita tidak ada menara aras tinggi. Oleh itu ada kelemahan dan kelebihannya. Kelebihan kita adalah setiap kali activity, setiap itu juga kita akan buat setting activity yang digunakan. Semasa setting tersebut kita akan menggunakan pelbagai jenis ikatan. Maka kita akan belajar beberapa ikatan yang diperlukan untuk kita setting nanti. Ikatan yang pertama adalah figure of 8. Kita lipatkan tali dua macam ini. Oke, pegang menggunakan tangan kiri, ambil tangan kanan kita, ambil dari belakang, bentukkan nomor 8. Oke, selepas dapat nomor 8, masukkan hujung dalam lubang yang berada di atas, tarik, maka terbentuklah figure of 8. Fungsi figure of 8 adalah untuk menyambungkan tali kepada harness menggunakan karabena. Setelah kita buat ikatan figure of 8, cara menyambung macam ini. Oke, bukakan karabena dan sangkut saja, maka ya sudah pun disambung dan kita lockkan karabena tersebut. Yang kedua adalah double figure of 8. Oke, untuk kali ini kita gunakan tali yang lebih panjang, sama juga cara dia. Ambil tangan kanan kita, bawa dari belakang, buat nomor 8 macam tadi, pusing. Tadi kita masuk terus dalam lubang ini, tapi yang ini masuk tak jadi. Oke, masuk tak jadi, just kita pegang di sini. Ambil satu hujung lagi, masukkan tangan kiri kita dan tangkap yang masuk tak jadi tadi. Oke, tangkap dan tolak yang di atas ini di bahagian bawah sekali. Pas itu tarikkan dia. Maka terbentuklah dua loop. Oke, dua loop. Fungsi dia sama untuk nyambung tali kepada karabena macam ini. Oke, hanya dia lebih tahan. Ataupun fungsi yang kedua, kita tidak pecahkan daripada satu tali kepada dua tali. Jadi dah boleh dua fungsi dia. Oke, daripada satu tali menjadi dua tali. Oke, ikatan yang ketiga adalah alpine butterfly. Kita gunakan tapak tangan sebelah kiri, sangkutkan tali pada tapak tangan tersebut,
kita buat 3 lilitan. Lilitan pertama, lilitan yang kedua, oke, dan lilitan ketiga masuk di tengah-tengah antara 1 dan 2. Oke, ini yang 3 berada di tengah-tengah. Oke, lepas itu kita ambil lilitan yang paling ujung sekali, masuk ke bawah di antara 1 dan 3 tadi. Oke, dan tarik. Oke, maka kita akan dapat satu ujung macam ini. Kenapa dia dipanggil sebagai alpine butterfly? Karena bila kita tarik, dia akan membentuk seperti butterfly. Fungsi dia adalah sama dengan figure of 8 tadi, adalah untuk menyambung tali kepada harness. Yang keempat, double alpine butterfly. Untuk alpine butterfly tadi 3 lilitan, untuk double kita akan buat 4 lilitan. Cara dia letak di atas tangan kiri. Oke, sama juga, tapi yang ini jangan terlalu ketat. Oke, 1 lilitan kedua, lilitan ketiga, dan seterusnya lilitan keempat terletak di antara 1 dan 2. Oke, terletak di antara 1 dan 2 tadi. Oke, ini yang keempat. Oke, dan kita ambil 2 dan 3 ujung tadi, masukkan ke dalam, pusingkan. Pusing dan tarik. Oke. Apabila kita tarik, kita akan dapat 2 loop seperti telinga rabbit. Oke, fungsi dia sama dengan double figure of 8 untuk memecahkan tali kepada 2 ataupun untuk sambung tali kepada karabena supaya lebih kukuh. Ikatan yang keenam adalah tugboat hitch. Kita ikat pada pokok. Oke, yang ini kita gunakan tali yang lebih panjang karena minimal dia 3 lilitan, maksimum 5 lilitan. Cara dia, kita lilit pada pokok. Oke, ini lain utama. Oke, apabila dia jumpa lain utama, oke, yang pertama ini kita letak di bawah supaya dia tidak terjatuh. Bila jumpa lain utama, dia akan patah balik. Oke, patah balik, pusing dari atas tadi. Oke, lepas sampai di sini, dia dari atas, jumpa lain utama, dia akan patah balik juga, tapi sekali ini dia turun ke bawah. Oke, lilit juga, pastikan tidak ada yang bertindih. Oke, tadi ini dari bawah, dan dia akan naik ke atas bila dijumpa ini. Sekarang sudah berapa lilitan? Kita ada 3, 1, 2, 3. Untuk minimal sudah cukup, tapi untuk maksimal sampai 5, lebih kukuh. Oke, kita pusing lagi. Ini dari atas. Oke, bila jumpa lain utama, patah balik. 4 sudah, dan 1 lagi lilitan yang kelima. Dan sama dengan club hitch tadi, mesti dimatikan dengan half hitch. Oke, mati dengan half hitch. Ada 1, sekali lagi supaya lebih kukuh, 2. Oke, 2 half hitch. Oke, 2 half hitch. Jadi bentuk dia macam ini. Kegunaan tugboat hitch sangat penting untuk anchor flying fox. Oke, anchor flying fox, kelebihan dia, kita tarik, dia sangat kukuh, dan juga bila habis kita pakai, walaupun ditarik dengan kuat, dia senang dibuka, tidak mencengkam. Yang ketujuh, yaitu bagaimana kita nak sambung 2 tali dalam aktiviti aras tinggi, yaitu tali yang sama size. Oke, kita menggunakan fisherman knot. Oke, saya letak di tanah supaya lebih jelas. Saya letak macam ini. Oke, kita mula dengan yang di sebelah kiri ini. Saya ambil tali itu.
Oke, kita pusing pada tali yang sebelah kanan. Oke, 1, 2. Oke, lepas kedua kita masuk di bawah tali dia sendiri dan tarik. Kita ada 2 lilitan di sini. Ini dipanggil sebagai double fisherman knot. Oke, lepas kita buat sebelah kiri, sekarang kita beralih ke sebelah kanan. Sama juga cara dia. Ambil tali sebelah kanan, tahan dia, pusing ke belakang. Oke, 1, 2, masuk di bawah dia sendiri. Oke, kemudian tarik. Juga kita ada 2 lilitan. Oke, bentuk dia macam ini sekarang. Kiri 2 lilitan, kanan saya pun 2 lilitan. Oke, untuk sambung kita tarik. Oke, maka ini double fisherman knot. Kalau kita mau lebih kukuh, boleh tambah 3 ataupun 4 lilitan. Tapi 2 pun sudah cukup kukuh untuk sambung tali dalam aras tinggi. Ikatan yang ke-9 adalah bowline. Oke, bowline sama juga kita buat kepala 6. Oke, kepala 6, tali utama dari atas. Oke, kita ambil ujung ini tadi, masuk di dalam lubang kepala 6 itu. Oke, kita masuk, pastikan dia menyangkut pada line utama. Sangkut line utama. Lepas menyangkut, dia patah balik ke tempat asal dia masuk, yaitu ikatan taubat. Nah, balik ke pangkal jalan. Oke, tarik dan akan terbentuklah bowline. Bowline adalah digunakan di dalam menyelamat, terutamanya dalam menyelamat kelemasan. Kelebihan dia tidak akan mencengkam. Oke, dia terus kekal macam ini. Cara kedua ataupun dalam keadaan sebenar kita menyelamat mangsa, kita terus ikat pada badan. Oke, ikat macam ini pada pinggang dan pegang ujung dia menggunakan tangan kanan. Oke, letak di atas tali utama, pusing 360 derajat sehingga tangan kita keluar, dan ujung ini kita sangkut pada line utama macam tadi juga, sangkut dan tangkap semula menggunakan tangan kanan. Oke, sama dengan yang pertama, balik ke pangkal jalan. Oke, dia ikut di mana dia masuk dan tarik, maka terbentuklah bowline untuk kita menyelamat. Oke, kelebihan dia tidak akan mencengkam badan mangsa. Ikatan yang ke-10 adalah handcuff ataupun sama dengan club hitch on A. Kita buat 1 loop. Oke, yang ini dari atas, satu lagi dari bawah. Oke, macam ini. Oke, 1 atas, 1 bawah. Letak di bawah supaya lebih jelas. Oke, tindihkan dia saya bersilang. Oke, ini atas, ini bawah. Masukkan atas ini ke bawah, dan yang di bawah ini naik ke atas, tarik. Oke, maka terbentuklah gari ataupun handcuff. Oke, boleh digunakan untuk mengikat. Nah, kalau ada budak nakal boleh ikat terus. Oke.